Tšauki tšau! Ma ei ole täna mitte mingi filminud ja õnneks oli tööl lühike päev. Sain juba kuskil kell 1:30 vist tulema ja nüüd me tulime Perle ja Priiga Stroomi randa, et teha Priist pilti jõulukaardi jaoks. Kaamera on kaasas siin ja nüüd ma lähen. Me juba tegelikult oleme siin tükk aega teinud, nüüd pilti juba päris külm on. Aga siis mul tuli meelde, et oi, et võiks ju täna midagi jäädvustada ka. Ja nüüd ma näen neid, kus nad läksid. Ja me vaatame, mis trikke nad seal kahekesi teevad. Ma olis praegu kena käinud. Tšau! Üks järjekordne väga kehva vlogimise päev on mööda saanud. Filmisingi vist siis pärastlõunal seal Stroomi rannas, kui ma käisin Priit pildistamas. Paar väga, väga head pilti sai minu arust. Et ma olen teitsa rahul selle tulemusega. Aitasin selle jõulukaardi juba valmis ka nikerdada, nii et sai sellega ühele poole. Mis siis sai? Ma läksin koju, põnin asjad kokku, käisime Joosapiga veel Tiiru Kristiines, mul tuli pakki teada ja ma sain oma sünnipäeva kommid Saksamaalt kätte, mis jõudsid juba vahepeal Saksamaale tagasi minna, sest et ala pakk oli, ma ei tea, vist kuskilt nurgast lahti tulnud ja siis saadeti kõik Saksamaale tagasi ja nüüd ma sain oma kommid kätte ja ma nosingi need juba. No, Saksamaal esimest korda proovisin. Sellised kummikommid ja need on lihtsalt nii head. Ja kui te mingit väga suurt lärmi kuulete praegu, siis see on pesumasin Pärnus, mis teeb meil mingit mega kohutavat häält. Ja kell on juba mingi öösel vist 12 läbi, nii et vaesed naabrid. Ja siis käisime Kristiines ära, siis ma käisin emal järgi sadamas, kes tuli siis pühadeks koju. Siis ma sain korra Stellaga kokku, sest et ma tellisin tealt selle detsembrikuu Stellariumboksi, mis oli siis tegelikult Joosepi poolne kingitus mulle, sest et ma ei oskanud mitte meegi tahta, siis ma mõtlesin, et see on selline tore kingitus, et mida ma ei tea ise ka kõike, mis seal sees on. Siis me tulime Pärnusse ja nüüd me olemegi siis Pärnus ja pakkisime just kõik kingitused ära. Kuna siin meie Pärnu kodus kedagi ei ela, siis meil siin mingit jõulumeeleolu ei ole, kuuske pole, midagi pole. Aga me peame pühasid teistes kohtades, nii et ei ole hullu, et siis saab mujal selle feelingu ka kätte. Aga no arvestades seda, et me nagu nüüd siin emaga kahekesi neid pakikesi kokku panime, siis sai päris suure hunniku. Näitan. Nii. Kui ega siis midagi, lõpetan tänaseks jälle ära ja homme ongi 24. detsember käes. Täpselt ei hakka ütlema, mis plaanid on, aga eks ma üritan teid nii palju kui võimalik endaga kaasa võtta kohtadesse, kuhu ma siis satun. Ja tööd! Hommik ja häid jõule! 24. hommik on siis käes ja mul on juba nii palju olnud teha vaja. Nüüd ma lähen oma venda ja tema elukaasest pildistama, et ma teen nendes siis need rasedate pildid ära, baby ootus pildid. Ja siis ma pean veel minema surnuaias ära käima vanaisa aua peal, siis haaren ema ja vanaema kaasa ja siis lähme uuesti lähme siis venna ja teeme naise juurde tagasi ja siis teeme seal väikese jõululõuna ja siis õhtul suundun jälle edasi.
ma olen nii õnnelik, et meil on valged jõulud ja väljas on lihtsalt nii mega ilus, ma ei tea, ma olen vist viimased kõik videod selle üle nagu siin heietanud, et nii ilus, aga ma olen lihtsalt nii rahul, et lõpuks ometi on tõelised jõulud. Päike tuli välja, üli tore nagu ja saime pildid tehtud. Äkki ma saan kunagi näidata ka midagi, mis seal tuli. Ma ei ole veel enne teinud selliseid beebivotuspilte, nii et loodatavasti tuleb seda mingi välja ka. Aga tegutseme siis edasi. Ja mul on jälle siuke väga kohutav võimane nägu peas, aga kohe lähen koju ja teen endale vähe inimesena vähe, nii et siis järgmises klipis ehk on vähe viisakam. Oleme nüüd tagasi Martini ja Liisi juures ja siin on siuke mõnus. Tõin enda valgustused enne siia, et kui ma nüüd pilte endast tegin. Ja väike kingituste nurgake. Ka kuusapuud ei ole, siis on nii viitsed kõik siin. Õudselt kiire päev on olnud. Kohe ka ainult kiirusta. Me vaatame, kus see laud kaetud on. See on tere emale ja vanaemale. Tšau! Ja nüüd on siis köök. Ja liha saab siis sealt. Näe, lehvitage. Tere. Ei, jau. Käib. Trompetilt üle tromboonile. Soovime häid pühi. Soovi sinna ka. Soovime häid pühi. Musi sul ainult. Võib musi. No see on su vanemata häid pühi soovitake. Soovige teie häid pühi siis. Häid pühi! Häid pühi! Ilusaid jõule! Minu on ilusa. Tere hommikust! Eile ma filmimist ära ei lõpetanud, sellepärast, et me peame täna jõule edasi. Ja nüüd on uus kuusk ja uued kingitused. Tere, Joosep! Oleme täna siis vanaema juures ja tädi pere tuleb ka siia. Tere, memmi! Tere! Ja ema, jälle. Jah, poogi leikamine. Nii, mulled saa. Siis peame veel ühed jõulud ära. Jääb jälle. Noh, ma arvan, et siin võib olen kaksed ka. Päev on jälle mööda,
saadetud. Ja nüüd jalutame natukene Lihumas ringi. Ja ma arvan, et nende vlogidega on nüüd ka lõpp. Sellel tüübil siin on selle üle kõige parem meel. Ja jah, loodan, et teil kõigil olid toredad pühad ja veetsite aega endale kallite inimestega ja saite kõik toredad kingitusi, mis te tahtsite. Ja mõnusaid jätkuvaid pühi ja head vana aasta lõppu siis. Tšau!